Aphan. Pini a-YouTubers meet de, aphrang a-YouTubers meet ason ali pening ke asapso standard chetlo lapu. Nangli status langdunde de. Never give up! Hello friends, welcome back to my YouTube channel Jirsong K Vlogs. So guys, good morning to all my viewers and subscriber. तो आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे हो। मैं बहुत दिनों से मैं व्लॉग्स नहीं बनाया, कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से। कार्बी आंगलोंग YouTuber meet up में जाने वाला है 19 को, यानी कि संडे को। यहाँ पे मिलते हैं और मचाएंगे। वू! गाइस, अभी हम लोग निकल चुका है यहाँ, अभी डिमा हासाओ गेट में अभी। तो हम लोग कार्बी आंगलोंग अभी जाऊंगा। फाइनली गाइस, हम यहाँ पे डिफू तारालांगसो में पहुंच गए हैं। अभी हम क्लॉक टावर के सामने में एंड यूट्यूबर लोग है, ये सब लोग व्लॉगिंग कर रहे हैं। एंड सामने में देख सकते हैं, यहाँ पे हम ये I card ले चुका है। एंड मेरे पास अभी फोटो नहीं है, फोटो बनाना पड़ेगा मुझे। एंड तो और आगे देखते हैं। So guys, ne dak Taralangso le-etlo, and dak clock tower adung si dolo, and lapu vlog selam bomlo. लोग मिलाते हैं। पहले इमी vlogs. Hey, what's up, guys? Hello. आपका नाम बताइए। मेरा नाम है सरपकलेंग रोंगफार। मेरा चैनल का नाम भी सरपकलेंग रोंगफार। ओके, एंड आपका नाम? देमेश्वर टिसो। ओके। मेरा चैनल का नाम RCT Vlogs. Okay, okay, and Nong-Eng Vlogs. Yeah. मेरा चैनल तो Nong-Eng Vlogs. Hamren. Oh yeah, Hamren. Oh, introduce ako. Nangli YouTube channel amen? Neli YouTube channel amen ke lake Dipen Singh Ingti Vlogs, alam abang ke la vlogs pu bichar don male atum mene alam abang ke di. Belek ason ke develop ya lo, masi paya ki pulo, si Dipen Singh Ingti Vlogs pulo, neli men ta Dipen Singh Ingti pulo. Okay. So guys, subscribe de, subscribe. Yeah, bro. Woo, hello guys. Don male atum, ne YouTube channel amen ke, ne direct si thanpo, ne YouTube channel amen ke Felson Tungjang pulo. Lapen pu yarpo YouTube channel me un-an ke subscribe pidunlo, like, comment pidunlo, lapen video lang mesen lang mesen aphan te like, comment, share lapen ansose ladak Karbi Anglong tame bangso video tame itum korte video tame pachitang pidunlo. Okay, thank you, thank you. Lana subscribe कर दे। कैसा है आप लोग यहाँ पे आके कैसा लगा है? फुल मजा। पूरा मजा ही आएगा आज, पूरा मचाएंगे। And so guys, बहुत ही मस्त मस्त होने वाला है ये vlogs. So guys, आज बहुत ही अच्छा मिला। आज पहली बार जीनू से मिला है। So video में तो बहुत देखा है एंड बहुत ही अच्छा लगा। मैं 2019-20 से मैं जीनू सर को मैं फॉलो कर रहा है। Okay, okay, thank you so much. And मैं उनको फेसबुक में भी बोला था कि जीनू सर को ये मैसेज भेजा दो, तो दोस्त लोग ने भेजा जीनू सर को, तो जिरसोंग के बोल के बोला था, लेकिन अभी तो मिल चुका है जीनू सर को, तो बहुत ही अच्छा लगा है। तो आज बहुत एंजॉय होने वाला है, तो देखते रहना, वीडियो मस्त करने वाला है, सो देखते हैं और आगे। सो ये है जीनू व्लॉग सर का new bike. सो बहुत ही अच्छा है, मेरे को भी लेना है यार, तो प्लीज सपोर्ट करना है। Second All Karbi Anglong YouTuber Meet 2021. आज वीडियो बहुत ही एंजॉय होने वाला है एंड बहुत ही मस्ती होने वाला है यहाँ पे, क्योंकि सभी लोग यहाँ पे आने वाला है कार्बी आंगलोंग यूट्यूबर मीट में। एंड कार्बी आंगलोंग बेस्ट यूट्यूबर है जीनू vlog. He is the best Karbi Anglong YouTuber and बहुत ही अच्छा लगा कि आज हम यहाँ पे आने मिला है, तो सभी लोग को मैं मीट करते हैं। Oh, kardom, neli men ke Kamsing pu lapen neli channel amen ke Kamsing Vlogs. जितना यूट्यूबर है उन लोग से अभी मिलाते हैं। तो koson lo pini dak kevang ke? Pini arong pik an, mo ding pik lo. Tangte pini an ke jo, chetok ik chit lo, lasi ekdom ning arong pik an lo. An nangli YouTube channel? Neli YouTube channel amen ke Sedhun Beypi pu, nanglitum humri dam ik tame. Alangliphan support ik tha. Lapen ane han koson ma support ik, lapen neli aphan support ik tha. Video ik tha, please. So please introduce करना। Neli YouTube channel ke Lydia Ingti Project pulo, ahut adak pen hirjir ta hirdundun lapen ke vlog ta ahut adak pen semardundun. Langmesen lo, mane ning arong lo. Okay. First time la. Punjab. First time? Oh, first time lo. Okay, neli ta first time lang pining nangdun lasi. Enjoy lonang. And, oh, koson lo pini dak kevang? Ne viewers aphan kosonsi pu, mane, pini a-YouTubers meet e, aphrang a-YouTubers meet ason kali, penang ke asapso standard chetlo lapen lam kachethan lahai pusitame la ilitum ale kedo alam lahai chethan long-olo, laso apotsi penang abang ining samchetlo. Lalo. Hey, ne han nangchetong yar ding lo. Kita nangchetong gitu. Nang ne status langdunde de. वाह, क्या सीन है। Chetong aret. Kun bang lo no. Kali ne status langdunde ko na. Status mane ne status lang ne ko WhatsApp friend do ma di net pe dia ti. Lalo. Mane number ma na text link ke ne ke amen anju than ne amen save dia save dia ma ko. Itu nang koson lo pini dak? Ke ba ning arong ma ning arong. Ning arong lo ko, ok ta chuloi chidang le. Lang ok ke nama chulong do. Lasi non abang ke Nobi Vlog pen kebachini nang, alangli helo Nobi Vlog. Kadokave YouTubers dak Karbi Anglong. Nobi Vlog, alangli dia tingdong sana, nang channel ke Nobi Vlog. Thank you. Oh, kardom. Kardom. Choro pe lo. Isi la, la kechepachini nang ke kadokave ta amhor chini nang mati di. Lasi so sa kan vlogs bang along tung tong chat lapen mo seminar hu tame lo. Di, lapen kaprek nang kechepachini nang abang ke, dong mahan puton, kok tong kok kachong lo. Tame lo la chepachini nang abang, kadokave ta amhor chini nang mati di. Non abang ke Terangso Vlog. Terangso Vlog. Oh, lalo. Terangso pamen nang uti le, lasi Terangso Vlog nang. Terangso Vlog nang kadokave ta chini nang. Mar viewers kan. इतना अच्छा लगा है यहाँ पे आके, एकदम क्या कर, मैं उधर तौलात में वही थक रहा था, इतना रोड शो दे दिया है। Pini ke dak ke Karbi Anglong YouTubers do-an aphan nelitum pini ko mama si YouTube channel do ma lasi non cheng bom le de. Kadokave ta pura na. La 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 ke Terangso Vlog ko la alang. ये मैं हूँ, ये मैं हूँ। Kardom, Karbi Anglong. यहाँ पे पार्टी हो रहा है। Neli men ke Monsing Terang pu, neli channel ठीक है, मैं जितना YouTuber से आप लोग को दिखाते हैं सब। Neli ke bang ke Duarbagori, Daihori arong pen. Wow, kadokave ta hi. Hi. Hi, hi. Hi. So, अभी बच्चा देख सकते हैं। ऐसे करके देखे। तो देख सकते हैं, बच्चा लोग है। And सभी लोग देख रहे हैं। तो मैं सभी को मिलाते हैं। Debo Teron lang ni. करते हैं। Hi. Debo Teron lang ni, la itum ma chepachini sek abang ke vlogs ma dia na lo, ma le klem tu na, di kadokave ta me pura bor chini na. Lasi alangli helo. Debo Teron lang ni, nangli men, nangli konat pen ma, la chepachini na, nangli channel. Aphrangsi choro neli son, pini second All Karbi Anglong YouTube Meet. Supreme. Labangso kebi along neliphan lapuson apor apot chorolo neliphan chepachini. Person vlog है। Alam neliphan apor apot. Big fan है। Ahok lo neli men. Neli men ke Debo Teron pu lapen neli YouTube channel amen abang ke Debo Teron Langne pulo. Lasi nanglitum sitame chini kelang pusi nanghumri kami. Athe non si sitame kacharli pon lang. Lapen pini ladak kadokave akhai lapen akhai pini. Bihar ke support. Lapuson ning arong pen. Ai song pen neli sitame ning sampiklo. Lasi neli ta sitame Nangtum adung mena paklang pu lasi. Non neli adung mena paklang lo lasi. Neli lapu sitame lapu si ingtonkoklo. Kardom. Pini dak ke bang. Ekdom ning arong lo. Choro pik-lo. Lapen non puthot hangpon sunang lake Waisong Vlogs. Waisong Vlogs. Neli video la lang. Kevang pen kachethan nangji ke. Amen. A-channel amen, lapen te konat pen masi kevang. La na choklo. Di. Minduram. Kardom, saphanta. Seha. Neli men ke Waisong Bey pu, ke YouTube amen ke Waisong Vlogs pu matlo, sapa. Koson lang lo? Koson lang pini bang anda? Lasi neli bang ke Dongmukak pen, non helang nangle, neli ta utu pen se bang. Supreme ah. Tong de mo chetong thuma mang dia. Kadokave chetong thuma mang de. Supreme pen labang ke. Chetong thuma de. Mo-an chethan nang labang ke, apor ui yo, ulang ma dia labang ke. So guys, मैं अभी सभी YouTubers को दिखाते हैं and सभी से जाते हैं। Supreme na Mizoram la kadokave ta isi biat di. Lasi non bang ke pangden bipin pen Karbi Lutu, Karbi Lamlun Tomo, Karbi Lamlun Tomo. Karbi hijan si chelang chot athe. Dak abang pen amen, channel amen, konat pen si rang ba, di. Alang lian support dun. Itum non si kecheng lang, man ke arong dopikji, athe don atum na jo. Komat ma si kelunji ma ase chepathe dun aphan dana biki gatlo. Penang bang ke, chuneng bang ke, la thek se bera box di. Penang bang ke jo itum pen ta ajon apar. Lasi moneng bang ke lapen ta ajon apar nangbom. Lasi itum lason chetong bomlo pote ansi ardi dothu bompo di. Lasi non bang ke alang aphan si apor pon. Welcome to Facebook. Hem Arnam hem. Hello camera, welcome to YouTube and Facebook. Millie Baby. Hemphu Arnam. Neli men ke Jersong Ingti, neli channel amen ke Karbi Lamlun Tomo, neli ke Manja pen chevang. Kardom. तो सामने से आप Oh, lason bang si nangpo jo. Amen, a channel amen, arong. Di, chokwe. Lasi non bang ke Asong Vlogs. Asong Vlogs. Like करो, share करो। Asong Vlogs. और share करो। Karbi Anglong pen di, kadokave YouTube channel along. Ba pharo. Kadokave YouTubers asilo, non kecho angdeng lo. Guys, अभी खाना खाने का टाइम हो गया। सभी लोग आ गए हैं, यूट्यूबर्स जितना ही है, सभी लोग आ गया है। And अभी साथ में खाएंगे। अभी ये जलाएगा, इसके बाद में ऊपर और आएगा। So guys, non la amek, laso pon mek kaipo, angsong panja pon nang. Hello. Aku SK, lapu ni ganang nang mo ba. To, panja po, koson panja po la. La mek kachop amo akilok pon. Oh, la mek kaipo kangjar po ding pare. Kai nang de, ni kai. Okay. Jopo, akhai, Mukrang ta pangjarpo. ये देखो, हम लोग उड़ाने वाला। Never give up!